Nekoč. Da sam te pitao gdje je moja žganica, ne si još htjela dati, ja jo pa nitam, joj, moja žganica. Sidar mi praviš ne mreš, endem bar enjat, pa se k meni stisni, pa me objemat, joj, moja žganica, moja žganica. Da li me žganica vole, kak me... Sem sposobna delavka. Hodim v šolo. Sem zaposlena v Avstriji. Jaz sem študentka na fakulteti za socialno delo. Sem ponosna babica. Sem ponosna mamica. Jaz ne kradem. Sem ponosna, da sem ciganka. Moja žganica, da spijem si 0,3 žganico, gnezde pa narela, ka mojo trico, joj. Mi se imamo radi, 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 radi. Mi se imamo radi, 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 radi. Mi se imamo radi, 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 radi. Mi se imamo radi, radi prav zares. Zakaj se ne bi imeli, radi, radi, radi. Zakaj se ne bi imeli, radi, radi, radi. Tiho bodi, kaj se dereš? Ne bom ti pomagala, ne bom. Tiho bodi, ciganica. O, deklica, dihaj, dihaj, še malo, deklica, še malo. No, pa kukajo. O, dobila si fanta. Poglej, dragi, uresničila se nam moja želja. Dobila sta prelepega fanta. Da, draga. Po porodu sva se preselili pri tastu in tašči. Poglej, tole rdečo pentljo bom dala otroku na roko, da ga zavaruje pred poroko. O, hvala. Čuj, že spet nekdo gre. O, Vitko smo dobili. A lahko gledamo vašega otroka? Seveda. Ja, če imate menstruacijo, pridite drugič, otrok bo dobil prhljaj. Tega pa nisva vedela, prideva drugi. Pa drugi. Dober dan, jaz sem prišla vašega otroka pogledati, kako je kaj z njim. Ja, vredi je. Joj, ne gledajte otroka, lepo vas prosim čez glavo, bo imel krive zobe. Dobro, hvala, adijo. Adijo. Kaj pa ima tale madež na roki? Joj, veste, med nosečnostjo sem bila pri sosedi Zlatici in je imela na mizi jagode, pa mi ni ponudila in sem si tako močno zaželela, da sem se prijela za roko in sedaj se otroku pozna. Nič ne skrbi. V krstu ga bo botra namazala na tem mestu z fižolovim cvetom in madež bo sigurno izginil, ne skrbi. O, sedaj so me zelo pomirili, hvala, zelo me je skrbelo.
Savukan, ali vzameš Marino za ženo? Zame, Marina, ali vzameš Savukana za moža? Zame. Kaj hočete za otroka? Sveti krst. Kako bo ime vašemu otroku? Štefan. Štefan Krst, v imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Čestitam. Sedaj je vaš sin postal Božji otrok. Bogu hvala. Hvala Jezus. Otroka čim prej prosto krstimo, da se mu kaj hudega ne zgodi. Ob krstu običajno poteka tudi poroka, slavje in veselje se nadaljuje. Da sam te pito gdje je moja žganica, ne si još htjela dati, ja jo pa nitam joj, moja žganica. Dar mi praviš ne mreš, ajden bar enjak, pa se meni si, pa me objemat joj, moja žganica, moja žganica. Da li me žganica bole kak medica, rajši idem ženi, ka me boli mica. Da li me žganica bole kak medica, ma rajši idem ženi, ka me boli mica. E danes, jebemo sve samo ka mamu najboljšu žgalico v Prekmurju. Danes naroči še 3 žganice za svoje dadece. Ti dan na mene čakaš, mi ne pa mega, da je žganica poleg, znaš ka te zmeša, joj.